sana. Ndi ntochitotera kindi ndesa uli gotwalingana ni Nyasaye. Amina. Tiga nkwalingani bene. Asante. Mbia mono muralia Diana ndemo ngokoroka ngapingwa wa injiri. Tiga Nyasaye senie na haba metambo monena nyare ko baseni mona Jumapili ngiye Nyasaye twanjeire. Elinde tunyale kosanga lingana lya Nyasaye nelingana lya monene bunatie kire okwana nga ekere tuaboirwe etokumorangeria monene atokwanire nande mambi yabono nintaete kotebanga Nyasaye ngo chiaro tokwanira asengencho ya bene asenchira ya bene elinde tonyare kwagacheka aseringana lyo monene digante benga Nyasaye nere nguba yaito Nyasaye nere chinguru chaito nonyene chingaki echi ekero chingaki chiabere chimbego sekera mangana abeira makongu omonene nere tokomolera nakekogera tuatangana batebanga ekere na abuirwo gantebinga nkorangerie na Nyasaye gokomorangeria akoigwa emambi yabono tete gosangalingana ri Nyasaye korwa segetabu kiaba Efeso isanemo nima etenga tuagesomira matuka mange kolenderi koli ale tete gokwanira igoro ya head the home gose omochie omochio mokanyeku omotoeru gose family entoereru yo monene eri ebwato morembe family entoereru eri ebwate amaseni yo monene au no ntete gokwanira nima etenga tuasomira matuka mange kolende ntete tokwanira nganeri marika gokwana biyanga asigetabu kiaba Efeso isanemo nwabana moiwera abaiboli baina somo nene ekiagero bonabo oboronge sikaiso na nyoko ogochiko konakwo ogochika kweritangani kole neira elinde bebuya sole naliora amenye amatuka mange asense na inwe abaise timo chegia abana baino babaise kobeiwa kolende mobalere ase amaskani na ase okworokereria kwa monene sano inwa basomba moiwera abanene baino asenseye buna mokoiwera Kristo asobwoba na okoiguswa nase oboitongo bwenkoro gosetari ase bosomba bwokwegenia asa maiso amwanya bantu kolende buna basomba ba Kristo mogokora ogwanja kwa Nyasaye aschinkoro cheino ase omoyo muya mogokorera omonene gosetari mwanya bantu na inde monyare nga lingana ligiya monyare nga na inde momanye inga lingana ligiya omonto gokora nae weli elio no monene ke karabe omosomba gose omosibore kiande yo moelio na inwe abanene bakorera ayo motige kobairokia monyanye nga ere oyore omonene obo nero yo ine ore igoro na asare wanchereria tikoyo igonga ase na somire ga iganda ete gokwanira igoro ya head the home and then chisegi chirichi tokorwane mamincha chirichi gocha mamincha nemechi yaito na asamari kobuna teba ba Efeso omosombo Nyasaye kago kwanire kanisa ya Efeso igago kwanire family asebi wango mbali na inti asema mbe yabono ngo chindi okwana ebinto ao bira leto molembe ase family bira leto buya ase family bira gero mocho ogo otenene ayo motegerio muya ondigereretie asengencho yaya amarikawo tebali tangani kabisa point ya number 1 ekeredo taite a good and a healthy home igoto taite gento nga obedience from the children nga okoiwera goikakobe kurwa sabana gochia saba iboria ekeredo tagete konyora enka engia ekeredo tagete konyora chinka cheto chito jire chinto ereru to taite kotwara a healthy home lasima abana baba baigweri na montonde bwensi okoroku mwana no enje no mwana asengencho nimbwato moibori ekero bwato moibori tata na mama goikobo moigweri ekero okoigwera gokobo etokonyora a healthy home gose omochie omuya omotoeru oseniri amona Nyasaye emambi yabono kongo chigokwana andonsi asorigereti korwa etete gosaba Nyasaye nga totuare chinka abana babwate okoiwera na intu bunabanto tobwate okoiwera asengencho weate is obedient
obedience asoko igwera kore awono amaseni anyasago chasengencho eyenero ehila elierwire amona nyasaye asoko igwera nebwateira yogotwara obogima obotambe ekere kwa igwereire igogotwara obogima obotambe onyo mwana orondigereretie ayo mogaka kondigereretie goikato tware omoika bwoko igwera omoiko bwoko igwera notoe obogima obotambe notoe obogima obuya nase emambe yabono nogosaba kwane ekerna tebetenga a spiritual warfare into bwate segi yokorwana mamincha yokorwanie meika yogotaiwera erindo moika bwoko igwera oso aschinka chaito na rio emechi yaito aschinka chaito chirabe no morembe. Point number 2 ekerero taite omochi omuya ahead home is led by a responsible father. Marikawa tebanga na inwa bagaka gose abaise timo beya timo basako bagaicha abana baino amarikoya igago kwanera omochi na ndega koroisia keroyomo tuatanganire gukwana amona abana baba baigweri na in order abana ko baba baigweri goikana baibuli tibaba abokogechia buna marikawa tebanga na inwa abaise timo basako bagaicha baba basako beigwa kolende monyale kubarera naso bororo ainara oina romochi otakeile ayo moga kontegerere tonye gotaito mochi omuya goikoba responsible father omoga kagose omotwe bwe enka ole responsible obwato bwanchani obwato buya obwato botoereru okaransa no mochi ogomwakwanerana okaransa na abana bawo mwakwanerana tari omoga korio gocho mochi atara ikekera kwanire korugeita abante bakominyoka barara bamotiga gochiago omoga komuya noria okugambero mochioe okaransa n'abantu bae okwana n'abantu bae a responsible father when we need a head home ekerezo taito mochiomu ya chinka chigo kinia abana baya chinka chigo kinia abarai bamambia goikato tuara abaibori bale responsible abaibori babwato bwanchani ayo moibori ondigeretie omwana ogo nonyobeire omobe nonye osarekire nonye koroche ngatabwati mbwa chingia goikomo karansinse mokwane ekere mwakwanire mwarisonire together nabo mwana yara koigwere nabo mwana yara chenchi muoro kyo bwanchani mno moibori oro kyabano bwanchani karansana abana kwana na barabo nariyo obedience yerache nariyo koigwera korache mo basako bagaichia toba omogako mube oriyo kogenda oenda sebinyuwa oirana marogoba nokoburukanyo mochi emeikeyo nero tutaide korwania buna marikago tebase gitabu kyabese kerego chaka 10 ingamotere nabo konguna korwania asengenche segi yaito tari yo mobere na manyinga kolene no korwanie meika einere meike tutaide korwania na koyekana emeika yo botantanu emeika yo koburukanyo mochi emeika yo bobeye binyuwa erwa semechi yaito erinde do tuare ahead home edo tuare chinka chingia to tuare chinka chomorembe asengencho totaite koleisia abana bamambia into taide koleisia abarai bamambia abarai ya bakurwa chinka chaito ne chinkeji chaito oikaba ibori to bwatrane oikaba ibori babwatrane ne kere to kona gosaba buna barandia ne kere to kona kubasemia na kubatebya kurwa studio buna bono to ene do kwana ekera litu kona kubasemia oikaba ibori mo responsible mo ibori responsible ancha bana bawo ancho mochiogo ancho monginogo karansa kwana n'abantu bawo kwanera naso monene erito nyare konyora chinka chingia erito nyare konyora abarai bamambia erito nyare konyora abana bagosoma esenge nchonga otakwaneti n'abana bawo otakaranze tino mochiogo kwana abantu bawo intokonyora omochi ole omuya igento gya gatatu ahead to home should treat a servant dearly and the servants to be responsible yani nga omochi omuya oria omotoereru ni maita abantu abange mbamenyete no ane chitauni asi ndomenyete chitauni abande ngokora bare meremo babwata bavanyikazi na amarika yaga okwanira segitabu ekyaba ebeso ekere wasomera ya mpaka isano wacha kaisano baka kianda ingo kwanirere igoro yabanene hamo n'abavanyikazi na mbuya okwanira mangana bunaya erinde tonyare komenya chinka chingiya hasenge njubu n'abanene bari nyasaye ato
toire ebiwa ao asenge jonga nyasaye otoire chinguru ao nyasaye otoire chinguru na chigasi mbari titore ngaini imbare tori getabanta asemechi na marikago tebabuyaiga bona ego kwanira igoro y'abafanyikazi n'abanene bari igete hekerota ete omocho muye mambe yabono hekerota ete nkayago entoereru honye kobwato mufanyikazi imbuya omwana nyasaye na eko mwaka no musaro on time mona yesabakwe ni maite koto kwanirawo go ikere chingaki chomwari bo motienyi hekero bwato monto gokorere merema senkayago wachaka komorogosana wachaka komokwanira mabe wachaka komorama wachaka komoemerenganie mebe lakini teribuya omonto gokororera omwana kwagendegasi wacha marogoba go ikomo tritibuya go ikomo korera maya go ikomo ikange go ikomo karanse mokwanirane hekerero taite ko twara na kora emecheremia go ikatoba abantu tore responsible go kwanirana bia to treat each other well lazima konye kubwato mfanyikazi obakorera yara maya obabwate buya obakwanire buya mobabasani na liera bebuya asomo chiogo hekerero taite kora omochi oromia mwana yesaba kwemambe yabon imatenga hamangana ikonko ya kwanira hekere togo tuara ahead home lazima onyale go tuara aban enkolengia gochia sabantu lazima tuara enkolengia no mufanyikazi oli okorere meremo lazima obo monto muya okomwaka on the time hekereta keire na komo support na komo bwata ne mambe yabono etogo saba mamincha ne meikerie mebe yoko mistreat yabantu emeikerie mebe yoko gecha abantu emeikerie mebe yoko rama abantu enyare korwa sichinka cheito erinde tunyare gotwara chinka chire chingia emambe yabono na nyasaye hanyarire konda na gokwanira igoro ye chinka ntotagete chinka cheito chibebuya dotaeteme chiaitebebuya erinde nyasaye hanyare gotobwatesia na kwanira abana na kwanira abayiboli gochia sabana na kwanira abafanyikazi na ino abafanyikazi amarikago teba hanonsia sontegerete onye kole nyomba watigire nyomba no mukubwo gwamonene ochire meremo goikokole meremia nenda abana baebuya omochio yobomuya tobo moibi tobo mosakoli tobo omogenki tobo mochenchi tobo yokorusia mangana korwenka yao gosase nyomba gokoro chiase nyombende goikobe nae omokorie meremole trustworthy oyo kwegeneka nari nyasara nyara gosenia hasenge nchorero naye orawo kore meremo mambi naye nkolikoro yonde hasenge nchobo gimobo hebo kwenda bo wonchoreya tiganya sae bwe meganda hatokonye egento kende keragere totuare ahead home. Number 4, we must be led by the word of God and the godly principles. Lazima tola uneringana lya nyasaye bana banyasaye onye totaire chinka cheto chibe chingia bana banyasaye onye gotaito mochiogo obomuya oro isiege sakwekia oro isie abana baya oro isie abaise kabaya oro isie abamurabaya bamambi oro isie abaraya baya go ikemechi ya itera uneringana lya nyasaye nechi principle kingdom principles yani tunale kora unene ya nyasaye tonyale kora unaso kwegena tonyale kora waso kogenda nyomba ya nyasaye komo sasi momonene titoba chinka chitali kogende kanisa titoba abantu batamwegene tyo monene go ikaringana lya nyasaye nyare gotora bona marikago teba omonene akamokwanira Yoshua akamotevinga ringa neri Yoshua yemo ekerogo some yemo egoteba buya ekerogo some isano ibere isano isatu kianda bakaikomye ekerogo soma ingaringa neri tiri basa korwase omonwe gobo tukono mogaso meditate on it day and night ringa neri nyasaye go ikalitorae omonene bwa nyasaye go ikabe mechi yaito go ikatoge ndase nyomba ya nyasaye to sasi me teri kobwate kaninga kanisa kiokogenda ekanisa nekionga neba gokogenda sabato nekanisa musabe nyasaye sengi nyasaye togo sasima noyo mo hanye gokogenda chumapiri gende kanisa sasima chinsa chiriokogenda genda sasima monene goikeme chiaitera uneringana lya nyasaye neringana lyo monene ikoba se nyomba ya tata na kiya kogera marikago tebanga nyasaye kale nguba yaito nero botamero bwaito gento nkeyo kemosinjete hase chinka
chinka chaito Nyasaye nabakonyara gochenchi omochie Nyasaye nabagochenchi chinka chaito nonye kwarorire ng'enka yago yasarekire banto mbarokonyoranga no embono buno ndigerereti go mochiogo toichogeti nabora nyore ng'ase mochiogo omokungu otamire gosomo gako gotigire gosabana bago bakwangire emambi ya bono Nyasaye togosasima bwemeganda togochikomorangeria hakore bikone haikaso mochiogo hareto morembo tanakorora Aseng'encho oyo Nyasaye bwemeganda orareto morembaso morembo tari ekere tokomorangeria esemechi yaito na kobeka ring'ana ri Nyasaye ring'ana erikori asoire erina ririkoreto kwegena aseng'encho amarikagoteba okwegena kogocha sokoigwa na koigwa ring'ana ria Nyasaye bona kwarigure mambi ya bono ring'ana eririkogambere ring'ana erigambaso mochiogo ring'ana erikwarene familia yao onyo mochiogo sarekire Nyasaye rosia serieta ria Yesu einere meika tokorwana nero mamincha emeike mebe emeika yo goturbanio mochie emeika yo goserania emeika yo korwana emeika yo bosiru emeika yo botindu enyare korwa somo chiogo ha serieta ria Yesu Kristo onye familia yao anda como kungu chire gosaka genda haseng'encho ya misunderstanding hasogo taiwana gosasa magosao gosasa magoso yo mongina onya abana bagotamire emambi yabono ntategotebanga Nyasaye bwemeganda tigakorere gekone hareto mochiogo akore restoration aseng'encho we serve the Lord of restoration and there is nothing impossible with God and this emambi yabono Nyasaye ngochare okore gekone asomo chiogo elindo nyare ko babuya onyare ko buena family yagiranane na indo mochiogo babuya otwale chinguru lakini goika ring'ana ria Nyasaye libasenka yao elinde linyare gogokonya nane ngokora ahead home goika ebe ekobeka Yesu buno mwati bogetiobo aseng'encho amarikagotebanga 127 Zaburi 127 yamegotebanga unless omonene agache nyomba abakwagache nyomba ebagokora emeremo ya busa unless Nyasaye asenka yao unless Nyasaye asenyomo yao unless Nyasaye swana ni asobogima bwao unless Nyasaye asabana bao oyo alionsi togokora igare egasi ya busa unless yo monena so asenka yao igorasi ma Yesu omokore koba advocate omorwanereri bomochiogo emambiko kwabokire bekariru lyao ise morangeri Nyasaye motebi Nyasaye bwemeganda ekonye family yane konye nkayane konye monginone konye mogakone konye abana bane tokonya samasomo tokonya sebinto birimo tagete ekero kwabokire morangeri Nyasaye mokore kobo morwanererio hasechi challenge chire hasobo kongubore hasamangana sarekire Nyasaye nako bwatesie Nyasaye nago korere Nyasaye nago konye Nyasaye nako imokererie Nyasaye togo sasima Nyasaye bwebikone Nyasaye wonchora amangana aliasinyire omonene ngo chiare gokorera emambi ya bono kotokora liringaneri libwata so kwegena Nyasaye ngo chiare gokorera manene omonene ngo swase nkayao omonene ngo swase mochiogo amangana ngo chiare go chencha omwanchwa oligeretia so ligeretie tiganya sago konya kobwate sio mochiogo oramboke obebuya eyo moherio ase obogimo obwechinka ekere totaete enkengiya ese gitokorwana ase chinka chaito it is not carnal but spiritual tari ese giyo mobere onya go taeto mochiomuya enkento ereru emambi ya bono onye wasinyirwo mochiogo kerengakie emore na Somalia na Kenya emoregaine no korwana koiwana tikoyo gokwana tikoyo asomo chiomuya number 1 lazima ebe communication irasenka neba mwagechanire neba mwetanire kwanera nasomo chibwenka kwanera no mogako no monginogo
abera naserie taria Yesu asenge nchenkengia lasima torwane meikeme be yabirecherwo omochomu yago ikotwaro morembe omochomu yago ikotwaro bwanchani omochomu yago ikotwaro kwaberana omochomu yago ikotwaro bomo asenge nchonga babere tibago taramo onye tibai wanaini amo isato na begoteba. Two cannot work together unless they agree. Onye wotaito mochomu ya oikamo iwane oikamo kwanerane oikamo aberane chinka chingia inchirie kera abantu bahetanire bagokaransa bakwanerana no mongino kwanerana no mogako sabana mahabera kwanerana serie taria Yesu onye wotaite konyore nkengia onye na abana omoibori ogokogoseire karansa mokwanerane motomere chisokoro motomere chianko motomere bamura bamwabo mokwanerane mwaberane na Nyasaye nakonye kolete nkerengia kolete omochioro muya kolete obotoerwe hekenye tutaito omochio muya oikato twaro kwaberana oikato twaro bwanchane oikato twaro buya oikato twaro bomo abana ba Nyasaye mambi ya bono tiga Nyasaye bwemeganda atokonye na ndatosesenie erinde totware chinga kichingiya ne chinka chingiya kitwato morembe kibwato botoereru kibwato buya kwanerana karansa onye kubwato gochandeka hasenkoro yao omochiogo ochire mamincha ebintombire byasarekire emambe yabono ngo kitore gosaba erinde Nyasaye bwemeganda agokolera maya erinde Nyasaye bwemeganda alete restoration asenka yao tiga tunyara gosaba omochenta ata Nyasaye aye Nyasaye okole bikone aye Nyasaye wechinka chaito buya mona sema mbya bona nyoreri bagenda okwana lingana lyao buya mona senge cyo Nyasaye wakwanira abana bawo chingongo ao buya mona senge cyo Nyasaye urande korekanira abana bawo bali baligere lingana lyao nagotebanga Nyasaye tokonye nasabira konye chinka chiabo nasabira konye mechi yabo nasabira tara senkeria hasomo gakano monginoria ekerero kyaba Nyasaye baikeranie abana bali bakorera Nyasaye batarero kore bikone hasomo lembo taliole to molembe hasobu yabo taliole to buya hasama bera taliole to kwaberana hasoko gechana kore Nyasaye ole to kwaberana leto bwanchane leto bomo leto buya leta chingoro leto bobui bokorwa Solomon none buya mona senge jora koramaya buya mona senge jora senya abana baho ali Nyasaye salekire oyarosia senge njanko nyarole twakorange ira singa kibunechi Nyasaye tuose ni wakwao koba sinka ao na indose senye studie na bonsi omonene batwa bwatranye mambi yabono na baro batalere ase chinkoro chiabone chinka chiabo aseme chande bachande tasamaga nabo omonene na baro bakolere ebikone byao aserie taria Yesu tuasabe no kwegena amen buya mona Nyasaye na usiseni boigo pasta buya mona siringana liya lero ndo chetware gukwanira a healthy blessed home ense senirie nandere no monguru machito mulgiria timaitinga linga wacha gwasaba kusegwate ye family yago nga chinga kechi ne chigo saba timetia ebuno moiboli nkalingo gocho wate yabana bago nga chinga kechi ne choko motogio monguru timeti boigo gosengo bamo kyori ko batenga tigotoenda sekanisa tonyora masesinia togotebanga butambe buno moiboli wakinyo mwago nogo na bago kinego igonga tigotukinya abana baita chinchira chire chingia nandengana nere pasta tebanga igoro pasta wateba igoro yo moiboli kogechio muorokia osiko gechio mwanoe igonga omoiboli tali abana boka bako bagechi na ene kyanga toriko gechio mwano gonekero mwagecha no gosikonyorenga mamo chabeire twano kuigo okwanirana twano okwanira no moginogo ningana na igure litikolia rero yanse senire sana nande butamingo gotebyanga witira samarandi atoje twanyoro mwanchito moligeria no tokonyora tuesemia twasoma boigo twomanyanga kichi family cheto chiganiriko igonga pasta rero nakubikire tiki nande mbya mono ase amarandi ya sana ndochenga tutwale egento gekoro kwanga family life twara kwanira mangana yechi family kolende tigana nde kwaliganie ora kwani abantu bago batebye namba na baige kanisa biyabono sana tena umuralia sengencho yeri bageri giya
nintete gukwania abantu bane nabo ntakwane bonsi kore ndengo chakera omorugi one oyo gonkonya Lena Kadhambi Nyasanya ale gusenia no moisi one okorokwa Prince mone nanyare ko basesenia buya mona asengi ncho ya bali bonsi bagendete gotorigereria na ningende gusabanga amasabiki bali bonsi pi bagendete korigereria na kogendera go comment ya social media nyasaba senie molevalent korugusi eno kuchoti buya mono tigaja sanya ale gusenia daite wakiro mheshimiwa honorable Joash Ombati buya mono ni matenga no rigereti korumwaga wo nyasanya ale gusenia daite gote banga Douglas Onduso Mr. Kero tigaja sanya ale ko basesenia omonene bwe meganda wa mona inwe Mr. Kevin bali bwons pi mogotene na ase emereme ya nyasaye asoko gendera gosugume meremo akina Paul Onyando nyasaba senia secretary ya Yesu omo bisa oyagi nyasaye tigago senia secretary ya Yesu nindo chenga no gendete go comment mone nyasaye tiganyare go senia masabi kyosi pi bali bagenda de korigeria pira go kweba abana ba minto na babambore tingati nigo kinabakwana moko barankwanerie Awero ose William Basweti Pop Basweti bali balegalisa na baleka birakomweba omoibori one ananyaboke enkomoro kano keire tiganya sanya ale komosenia anonsia sibale omone na abamona inwe na pira kweba abantu be kanisa bali bagenda de koligereria korwa kanisa chingongo aona nyare ko bankorandia echinsemo jeri tembu AIC nyasaba senia ali abantu be AIC ali tembu getumo emesa abantu bakorumagena town ntu amenya magena nyasaye tiganya ale ko basesenia mono mo bankwaneria abantu ba magena no mone na abamona inwe na abantu bande bonsi bali baligeretie tinko bakwana bonsi kole ne nyasaye tigabasenie na bali baligeretie bale ase kanisa tiganya nyasaye bwemeganda abe amona inwe abainyore na kubakorera maya aseri tali ya Yesu. Amen. Tubaitie namba yesimu. Namba ya yesimu ase bali baratake wakasengi ya masabo 0792 01 9590 07 92 01 9590 Marieta John Basweti tigamwana nyasaye anyare koboko basenya. Asante sana pastor kugike kanisa na ndoba makwanito. Amina. Watebinge nsoko TV tu abakwanito. Amen. Asante sana. Asante. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita nisikie.